Au vosa na bogi, au talanoataka tiko na bogi ni rogorogo e mataivalu na gauna oqo ena taudaku ni noda vanua. Vata kei na noda vanua tale ga, e tu sara ga i cake. Vosa vakacaucautaki tiko na mataivalu mai vei ira na vakailesilesi ni matabose ni vuravura, wili kina Secretary General vata kei na Under Secretary ni Peacekeeping, ena noda totolo ni noda toso ina Golden Heights. Na totolo ni noda toso ina Golden Heights vata kei na totolo ni nodatou laveta na ligadatou ni ra vakasukusuku i muri na vo ni veimatanitu. Era sega ni guilecava na veimatanitu na nodra raica mai e dua na matanitu lailai e solia na nona igu me vukea na vanua e leqa tu na veiyasai vuravura. Au talanoataka tale tiko ga na bogi ni sa tekivu yavalati tiko na itikotiko mai Sainai, na veivanua mai Sainai, baleta na veiyavalati mai Ijipita. Qai kerei mai me datou sa cakava na escort vei ira na civilian observer ina nodratou AO na kai Colombia vata kei na nodratou AO na kai Amerika. Ni tukuni vei iratou na civilian observer ni me ratou vagataki iratou na battalion ya, ratou sa kerea ga me veikau ga na mataivalu ni Viti. A sa vakayagataki tiko na Viti Laveti sa cakava tiko na vanua vuravura ena nodra veiqaravi na nodatou veiqaravi na lewe ni mataivalu. E sega ni vakuai kina na noda veiqaravi e Viti, na noda raici keda na lewe ni vanua o Viti. Na veika vinaka sa datou cakava, na veivakatorocaketaki, na nodatou saga me veisau na yalo me kakua tale ni vakarua kina na kena tawani na itikotiko qo, vakatawani na makarua qo. Au vakavinavinaka vakalevu, au vakavinavinaka vakalevu vei keda taucoko. Mataivalu raraba, vakabibi vei kemudou na mataivalu vualiku, kemudou na regular, kemudou na TF battalion. Vakabibi vei kemudou na TF battalion, ni tu yawa tu, ni rogoca na kaci ni mataivalu na gauna dou kerei kina mo ni dau gole mai, mo ni mai veitokoni, mo ni mai veimaroroi ena noda vanua. Au vakavinavinaka kina vakalevu, au vakavinavinaka vakalevu nomuni dau kauta yavoki na itukutuku ni mataivalu me ra duavata tiko mai na lewe ni vanua ena lakolako sa lako tiko. Niu tukuna tiko na siga na ka e veisau, sega ni veisau na veitalanoa ni veiqaravi ni matanitu. Niu se Prime Minister tiko me yacova ena gauna ni veidigidigi. Sa taga ni veisau na ilakolako ni mataivalu. Ratou sa na raica tiko, sa vakanuinui tiko vei ratou na tolu ni valu ratou dabe tiko qo. Vei ratou na kauta tiko na nodatou ilakolako vaka datou sa tekivuna mai na yabaki 2000, ni sega ni veisau. Au na kerea me da maroroya na mataivalu vata kei na kena irogorogo. Me kua ni dua na gauna me lutu sobu na kena kula, se me cavuta na noda vakanuinui vei keda na lewe ni vanua ena ka era datou vakaitavitaki keda tu. Me kua ni rogorogo ca, datou maroroi tiko me vaka sa maroroi tiko mai na loma ni vica na yabaki sa oti.